Oh che bella barca, chissà quanto costa? Un bel anticipo e 36 rate Vuole una mano? Eh, mi servirebbe un pezzetto di legno Questo va bene? Brava, dove l'hai preso? Stava sotto la ruota Sotto la ruota, guarda la ruota Ecco, adesso mi restano solo le rate Ecco il caffè Non è il momento Ma è creme gusto Ogni momento è quello giusto E che ci frega la barca? E creme gusto? Oh, è la vazza E più lo bandi giù E più ti dirà sì